Отан деймін от жаққан үйімізді, отан деймін өсірген елімізді, отан деймін биік тау ашық аспан, отан деймін менің Қазақстанымды дей отырып. Бүгін біз тіл мерекесінің апталығының қорытындысын жасап отырмыз. Әрине, әрқайсымызға ана тілім жарығым, ана тілін бесіктен естіген біз ананың әкенің ұрпақтарымыз. Бүгінгі мереке ерекшелігі біз осы шаңырағымызда бүкіл 30-дан астам халықтың жастарын жинап отырмыз. Ұйғыр шешен, корей, орыс, неміс, поляк, украин, осы да тағы да басқа жастар осы шаңырақта Қазақ ұлттық аграрлық университеті шаңырағында жиналып отыр. Бәрімізге қазақ тіл ортақ тіл.